Kunan punlla kay gobierno provincial marka kamachikmanta kay ayllu llakta Kinti Kusik Sikchus kitipimi llankaykunata rikunkapak paktarkakuna. Ayllu llaktamanta ñukanchik kari warmikuna tantanakuykunata paktachirkami kay Asociación de Productores Vino Hayak yakukunamanta llankaykunata kashnami watan watan apamushkakuna. Ñukanchik warmikuna riksichirkami 40 wata washami kashna llankaykunataka paktachishpa shamukunchik. Ashtawan maypika ayllu llaktakunallapitik kay llankaykunata charinkapak, shinallatak ñukanchik wawakuna ama shuktik markakunaman llukshirichun, kashna shina yanapaykunataka maskashpa llankashpa shamurkanchik nirkami. Kay llankaykunata mutsurik pani Olga Ante riksichinmi ñukanchik kashna shina llankaykunataka watan watan apashpami katishun, shinallatak ñukanchik yanapak wasikunamanta mashi panikunata shunkumantapacha yupaychanmi kay llankaykunata wichiman apakushkamanta, paykunapak kay llullu empresakunata yapa mirachishpa llankaykunata kayllapita charinkapak nishpami riksichirka. Ñukunchik kaypi chinami luchanchik, ñukunchik kaypi cada miércoles trabajanchik, tamyapi, intipi, ñukunchik kaypi luchanchik. Ñukunchik kaypi trabajanchik asadón tarpunkaw papa, papa, quinoa, tauri, ñukunchik chikuna trabajanchik, ñukunchik china sufrini, china sufrinchik, china luchanchik ñukunchik para ñukunchik nieto, nietokunamu adelante llukshichun mana emigrachun ciudad, hatun ciudadkunamu. Warmikuna kay llullu empresata wiñachinchik, ñukunchik trabajanchik, ñukunchik kaypi trabajanchik de maypi ima shut más que tamya inti trabajanchik ñukunchik kaypi. Ñukunchik mushuk wasiwan kaypimi kawsashun, mana ña ñukunchik mana emigrankaw, ñukunchik karikuna ña kaypi tiyan, paykuna kaypi trabajachun, ñukunchik kaypi trabajankaw, ñukunchik necesitanchik, ñukunchik kaypi purinkaw, ña mana emigrankaw.